Alright, so thank you fa aule rutkomen vondoag Owes, dis Donnadach Owes. Ekj sie vondoag extra brow hia ver junt to sennen. Ekj hab kunt sea jenuach schlemm, sea jenuach Dinja vespräakjen, daut ekj miene Fru hia besied mie vondoag hab. So, wuarom wudd jie mie nich halpen un eenen grooten Klautsch jäwen, daut miene Fru hia vondoag bie mie es? There you go. So, introduce yourself. All right, fa deejanje, waut mie noch nich kjanen, ekj sie Rosanna Woll un ekj hab mie met disen hia befriet. Un hee fruach mie waut Wäakj trigj: "Hey, de latste well ekj aun budgeting räden, west daut met mie toop?" Oh boy. Budgeting interessieet mie. Mie es daut scheen. So, en mien Kopp docht ekj soo, daut wudd eene goode Idee sennen. Oba hia bowen sitten, daut woat nich fa mie. So, daut brukt een kjlien bät convincing, oba de aunhoolenda jewent. Un wie weeten, Peter es aunhoolent, so hia sie ekj. Wan see woat een Spos sajen un daut nich soo toom Lachen es, jie bäta lacht aula. Daut haud ekj berät aul von Tus aun, wan daut nich soo toom Lachen wia, ekj wudd grulich lachen, jie sellen mie toop. Alright, so, wie woaren aunfangen, porque ekj hab de Feelinj, daut kunn lang dieren. So, ekj jleew, daut kunn bennen 5 Minuten derch sennen. Ekj säd, doa wudd ekj mie aul aun kjemmren, daut et nich soo hastich derch wia. So, aus jie weeten aul, wie haben nu aul, dit es de vieede Donnadach, wua wie von mea Jelt vetalen doonen. Un, oba daut gaunze Jeltthema, mie interessieet daut. Mie daut scheen. Daut jeit scheena, wan doa Jelt es. Daut jeit nich scheen, wan doa nich es. Un mie sitt daut emma soo, fa deejanje, waut doa eene schwoare Tiet haben met daut, daut es een Dinkj, wua eenem daut gaunze Läwen em Grooten un Gaunzen sea dol brinjt. Un wesse Menschen, waut en dee Situation sent, wua doa weinich Jelt es un daut schwoa, un daut schwoa, daut es besonda sea toom onmootich woaren. Un ekj säd uk aul to miene Fru, ekj säd, ekj haud aul äwa dit to Gott jebät, un ekj säd uk aul, ekj säd, woo kaun ekj halpen? Daut es goot, daut ekj aules weet, daut es goot, daut ekj aules utjefungen hab, oba wan ekj kaun een kjlien bät en irjentwäm sien Läwen doonen, waut doa kunn een Unjascheet moaken, dan jang mie daut to doonen. Un dit Thema von, waut wie vondoag wellen, von Pauss opp no dien Jelt, feel ekj soo, es besonda goot, daut miene Fru mie wudd halpen, wiels see es de Persoon, waut nu aul haft, waut es daut, aul 7 Joa, waut du aul hast emma jebudget bie ons Tus? Daut wudden bie 5 Joa sennen, wua ekj daut doa hab vollstendich jedonen. Un de Aunfank es emma een bät sacht, soo. Jo, bie 5 Joa aul vefoll. De ieeschte, fa dee, waut hia nich aul jewast sent, de ieeschte Thema wia met eene Jeschicht von ons, waut wie derchjegonen sent en ons finanziellet Läwen. Dinja, waut wie haben jelieet derch de latste, ekj wudd sajen, doa derch de latste 7 Joa. Un daut tweede Thema wia von nich jenuach Jelt. Ekj jleew, soo väl hab wie daut met to hoolen. Wie wudden sea leicht sajen, hab nich gaunz jenuach Jelt. Un oba daut tweede Thema wia besonda aun, waut meent nich jenuach Jelt? Es 1000 Dolla nich jenuach Jelt? Es 1 Million Dolla nich jenuach Jelt? Wanea es daut nich jenuach Jelt? Un ekj haud besonda daut reed jemoakt toom kjikjen, woo es de Mieeheit en Mexiko? Woo väl Jelt es nich jenuach Jelt? So, wie woaren daut lota rutschekjen, daut see daut kjennen äwa YouTube kjikjen, kjenn jie daut fresch noholen von de Jeschicht von nich jenuach Jelt. Un väaje Wäakj kjikj wie no mea Jelt. So, waut meent mea Jelt? Sent wie reed fa mea Jelt? Well wie werkjlich mea Jelt? Wie räden ea noch soo von de dree Stoopen. Een Stoop von een Oabeida sennen, een Stoop von een Unjawieet sennen, ooda noch wiet bowen em Jeschaft, un de dredde Stoop aul een Ieejendeema sennen. Un waut daut met sikj brinjt, woo väl Veauntwuatungen mea du hast, wan du west mea Jelt moaken. Foaken vejät wie daut, mea Jelt brinjt mea Veauntwuatungen. Wie wudden jleichen väl Jelt haben, oba vejäten doavon, daut je mea du hast, fa mea best du veauntwuatlich. So, wie kjikjen doa met nenn. Un vondoag woa wie kjikjen no Pauss opp no dien Jelt. Hastich een kjlien bät trigj gonen von waut wie väaje Wäakj hauden. Ekj jleich daut een kjlien bät wada to holen, bloos daut jieda eena, waut hia väaje Wäakj wia, daut een kjlien bät fresch em Senn haft. So, wie räden doavon, woo moaken Menschen mea Jelt? Hastich jesajcht, 51%, daut wieren Dreamer Entrepreneurs. Dreamer Entrepreneurs sent dee Menschen, waut doa een Droom haben, waut noch mol to buen un Jeschafte haben. Un 27 Prozent oba von de Dreamer Entrepreneurs, dee faulen en een nieet Jeschaft, ooda dee gonen twei daut ieeschte Mol. See fangen Jeschaft aun, 27 Prozent von de 51, dee gonen twei. Soo, daut meent soo väl, daut es nich een leichtet Dinkj. Een Jeschaft aunfangen, een Dreamer Entrepreneur sennen, sie reed, wan daut nich woat fuaz soo fluschen, aus du die daut emma väajestalt hast. Tweede wia, en daut Mäa von Finanzen motst du vestonen to schwamen. Wie hauden doa met daut Biespel von een Swimmingpool un een Mäa. Un de Swimmingpool es opp eene Sied flach, dan deepa, dan noch deepa, opp een Punkt, wua du nich mea kaust dän Grunt aunschieren. Un doa räd wie een kjlien bät von, woo de Unjascheet es. Een Oabeida, waut doa veleicht von 8 bat 5 schauft, es en daut veaschoje Wota. Een Oabeida, waut doa unjawäajes es, es veleicht en daut saschoje Wota, wua du noch groots oppschieren kaust, oba aul een bät deepa es. Un 8 Schoo es, wua du nich, wan du nich vesteist to schwamen, dan jeist unja. Oba daut es uk eene Städ, wua du kaust mea Jelt vedeenen. Dan räd wie noch von daut Mäa. Un een eensja Wajch, wua du kaust em Mäa jeneeten, un de Fesch beseenen, un werkjlich, werkjlich daut gaunze groote Wota un unja Wota to jeneeten, dan motst du jepakt sennen met daut gaunze Scuba Gear, wan du dan unja Wota met de groote Tanken un de gaunze Wicht, waut du hinja em Rigjen bowen hast, daut brukst du, dee experiencia, saj ekj, es daut, aul daut Schwoare, waut du em Rigjen droagen deist, daut brukst du, om daut du kaust een Businessman sennen un mea wiedakomen. Daut näakjste es, woo väl Jeschafta gonen too? Ieeschte Joa gonen 20 Prozent gonen too, tweede Joa 34, fefte Joa 50 Prozent un tieende Joa bat opp to 70 Prozent von de Aunfenja, waut een Jeschaft aunfangen, gonen too. Oba dit well ekj junt nich onmootich moaken. Oba met dit wiest uk bloos daut, eenjemol dien Droom, waut du jleefst, waut perfekt es, nu hab ekj dän perfect dream of a business. Daut es een groota Chance, daut daut nich woat schaufen. Soo, doo die unjastetten mank deejanje, waut daut kjanen, waut doa ea jewast sent. Froag no Rot. Deemootich die soo wiet, daut du kaust gonen sajen: "Hey, ekj weet daut nich, woo daut mott. Halp mie, jo." Soo, foaken dee, waut een Jeschaft aunfangen, daut sent de Jinjre, waut jleewen, waut daut aula weeten, woo daut mott, un dee brucken kjeenem no Rot froagen. Un daut es een sea groota Poat, wuarom daut Jeschaft eenjemol nich schauft. Daut näakjste, wuarom gonen dee too? 82 Prozent fält mea Jelt, 42 Prozent nich de rajchte Produkten, 29 Prozent nich mea Jelt, sent ut Jelt jerant, un 23 nich de rajchte Oabeida, 19 wäajen Kompetenz. Latste. Best du Loft, wia de latste Froag. Kunt sennen, du best vewant. Un dit es een grootet Thema. Un ekj saj dit ut dän basten Wajch, wan ekj saj, wan du ut Jelt best, ooda ut Loft, kunt et sennen, du best vewant. Un ekj moak daut Biespel, daut wan du jewant best von Tus, von Mom, Dad, han die emma aules jejäft, waut du west. Well wie sajen, du best een Frumensch. Un nu befriest du die met een Jung, daut es een sea schmocka Jung, oba dee haft een bät ladje Feet. Un nu saust du die deemootjen, wäajens nu kaun hee die nich mea krakjt daut jäwen, waut Papa kunn. Un Papa blift, bäta blift tus dan. Porque nu es hee veauntwuatlich fa daut. Dan jeit et eenjemol derch een bät eene Schlucht. Un eenjemol kjemt daut doaropp aun, daut du bie west krakjt doa bliewen, wua du wieescht, ver du befriet wieescht. Un du west noch krakjt en Cheyenne foaren, waut du ea reedst. Un dan well daut eenjemol een bät Schult aungonen. Daut näakjste kunn sennen, du läfst bowa diene Ennom. Daut es meist daut selwje, nich? Du brukst mea aus waut du vedeenst. Du best too stolt, om no Help ooda no Rot to froagen. Daut näakjste, un vieede, du best bloos om die bekjemmat. Ekj see doa een Biespel, wan du krakjt soo väl wurscht aun diene Oabeida ooda diene Metmenschen nenspenden, aus du en diene Truck Rims un diene Mufflasch un aun de Stickers un aun daut Spell wurscht, dan wudden väle Menschen veleicht dolla reed sennen, fa die to schaufen un die to halpen, doahan to komen, wua du west. Un Punkt Numma 5, du best nich oppjelient met Gott sien Wajch, ooda een Wajch, waut Jesus fa die haft. Wie motten met Gott räden un wie motten ons froagen, waut es de Wajch, waut du fa mie hast? Eenjemol froag wie ons, wuarom sent wie nich jesäajent? Veleicht kunn et sennen, daut wie nich oppjelient sent met dän Wajch, waut Gott fa ons haft. Soo, doa räd wie väaje Wäakj von. Noch een Dinkj, wua wie von räden, dan wieren sas Klauss Menschen en Mexiko. Alright, hia kjenn jie seenen, daut wie haben hia sas Klauss Menschen un hia aun de Kaunt kjenn jie seenen, woo väl Prozent es en dee Klauss. Soo, hastich bloos hia äwa. Clase baja baja vedeent 5500 Peso de Moonat. Daut sent 35 Prozent von onse Menschheit en Mexiko. Clase baja alta es 25 Prozent, dee vedeenen 8900 Peso de Moonat. Clase media baja sent 20 Prozent un vedeenen 12.300 Peso de Moonat. Ekj jleew, hia komen wie äwa dän, nich? Clase media alta, 14 Prozent von gaunz Mexiko un vedeenen 19.900. Wan du een Wieet best, een Oabeida, nu kaust du die hia een kjlien bät froagen, okay, soo, wua sent miene Oabeida? Woo väl tol ekj an un en waut fa eene Städ en Mexiko sent see? De Clase alta baja es 27.800 de Moonat. Un daut sent mau bloos een 5 Prozent von gaunz Mexiko. Un dan, obviously, de Clase alta alta sent 1 Prozent un dee vedeenen 51.100 de Moonat. Soo, wan du 51.100 Peso de Moonat vedeenen, dan best du en de hechste ieeschte Prozent of Mexiko. Soo, haust du noch eemol, daut haud ekj jrod aul jesajcht, wan du ut Loft best, dan kunnen daut dise sennen, un daut brucken nich dise sennen, daut kunnen uk aundre sennen, oba daut wieren bloos bessre Exempels. Soo, Spälrum. Wuarom sell wie ons Spälrum jäwen, Roseanne? Veleicht sust du mie daut sajen, wuarom wie ons sellen Spälrum jäwen. Du best lately, ekj kjan die aus de Persoon, waut opp de latste Minut wacht. Sent wie wua enjelot? 5 Minuten ver, Peter es noch nich to finjen. Ekj hab mie aul jebot, ekj sie reed, de Kjinja sent reed, wie sent em foadich. Un dan kjemt Peter no Hus un dan jeft et Jebot. Soo, woo wudd de Stress Level sennen, wan wie kjlien bät Spälrum hauden? De Rum tweschen Frieloft holen un vedrinkjen, daut es Spälrum. De Rum tweschen frädlich sennen un unja Druck läwen, daut es Spälrum. Ekj horch nu een Buak, daut es opp Enjlisch, nant sikj daut Margin, oba daut es opp Dietsch Spälrum. Wie sellen ons em Läwen een kjlien bät Spälrum jäwen, just in case. Wie haben een kjlien bät Tiet jefoaren, just in case. Wie haben een kjlien bät extra Jelt hoolen, just in case. Wäajen wie weeten nich, waut doa kaun passieren. Un oba sea väle von ons, wie läwen gaunz bat opp daut latste un loten nich Spälrum. Hab jie mol jeseenen, un dit es nich om de Klauss dolranen ooda irjentwaut, oba en Tarahumara eensjemol, wan dee sent om waut enkjeepen, un dee haft bie de Till noch een kjlien bät äwajehoolen, dan wudd hee noch schwind sikj doa waut Schäkjle nämen, waut de latste Pesos doa noch sent, wäajen daut halpt noch nich, dee sent dan noch meistens bloos onjemaklich. Dee loten sikj kjeen Spälrum. Dee loten daut doa aula, gaunz. Soo, wie wellen seenen, aus wie ons kjennen vondoag kjlien bät vetalen von woo kjenn wie een bät mea Spälrum loten en ons Läwen. Spoaren kjemt no däm, waut du Loft hast. Un ekj jleew, dit Thema, waut wie vondoag wellen auntausten, daut es nich fa deejanje, waut kjeene Loft kjrieen met Jelt. Soo, dee sent unjaschult, dee weeten nich krakjt, waut daut mott. Wie motten doaraun denkjen, daut wan du ieescht west wiedakomen, du west aunfangen to spoaren, dan motst du eemol doa sennen rutjekomen. Wie wellen vondoag een poa Punkten aunschieren, woo du doa kaust rutkomen. Oba daut es wichtich, daut du doa eemol gaunz buten best, waut du kaust aunfangen, werkjlich Jelt to saving un aunfangen to spoaren. Jo. Alright, dit sent de säwen Punkten, waut wie wellen äwagonen. Numma 1 es: Spoa 10.000 fa Nootfaul. Waut es Nootfaul? Woo woascht du aunfangen? Soo, 10.000 Peso. Du woascht denkjen, es daut väl Jelt fa die? Es daut weinich? Oba ekj jleew, daut es important, wan du jleefst, na, 10.000 Peso, daut rieekjt noch nich aun. Oba daut es important, daut du mol kaust wua aunfangen. Daut daut nich soo onmäajlich es fa die, because de budgeting, daut aunfangen es daut gaunz schwoaste. Ekj weet, väle sajen mie: "Woo deist du daut?" Well, ekj hab mol wua aunjefongen. Un bie 10.000 Peso, dan kaust mol wua aunfangen. Soo, wua fangt maun aun met 10.000 Peso? Woo kjrichst du daut bat doa? Soo, wua blift mien Jelt? Wie haben ons reed jemoakt un wie haben Bläda utjeprint. Soo, dee woaren ons hia halpen, de Bläda haustich uttodeelen. Ons Jelt, een kjlien bät mol von to räden, wua blift ons Jelt? Daut es, ekj jleew, eene Ordnunk, daut wie kjennen weeten, blift ons äwa, Hab wie jenuach, hab wie nich jenuach, mott wie emma weeten, wua blift ons Jelt, waut bruck wie doa, bruck wie too väl fa groceries, bruck wie too väl fa Restaurant, wua blift ons Jelt? Un soo, wie wellen een kjlien bät von räden. Un ekj jleew, daut ieeschte, waut wie motten sajen, es, jenuach es jenuach. Daut es, nu hab wie lang jenuach jewoakjt, nu hab wie lang jenuach jesocht, woo wie daut kjennen doonen. Jenuach es jenuach, ekj un mien Partner. Daut es sea wichtich. Du motst uk met dien Partner toop wellen. Wäajen wan eena well spoaren un de aundra dee foat un brukt Jelt, daut es nich nat, dan halpt daut nich. Soo, jie motten uk beid toop. Jie motten junt beräden un sajen soo, weetst waut, nu es daut waut doa. Soo schriew die aules dol, waut du brukst. Dit es daut Punkt, wua de mieeschte aul Henj opp, jo, Henj opphäwen, sajen, nope, I'm not doing it. Daut es too väl. Ekj bruk too väl, wurscht veleicht soo denkjen. Ekj weet, mie säd mol wäa, wan see een Budget saten doonen von eene groote Som de Moonat, see worden fuaz overwhelmed, 'cause daut wia väl too väl. Oba schriew die bloos mol aules opp, because brucken deist du daut aulemol, aus du daut oppschriefst ooda nich. And for your peace of mind, daut du kaust secha sennen un wua dien Jelt blift, 'cause du schaufst doafäa. Du schaufst schwoa doafäa, ooda du schaufst schwoa doafäa. Soo, wie wellen weeten, wua daut han jeit, right? Roseanne DeGlück schreef daut gaunz ieeschte Buak derch Budgeting. Daut wia gaunz stendich om soo waut. Wua es Jelt jebrukt? Un wie schreewen aules dol. Wie schreewen, wan wie hauden een Pracha 5 Peso jejäft, daut schreew wie dol. Daut es, wie schreewen aules dol. Un daut es dan aula een Pluma, Bleisteft un soo waut, saut wie ons dol. Daut wia een sea drocket Läwen, oba dan schreew wie daut dol. Un ekj weet fa ons aus Mana, wan wie no Hus komen un dan han een schwoaren Dach jehaut, nu sell wie noch sajen, wua wie daut Jelt aula jebrukt han. Un dan noch weeten, wua de Fru daut Jelt aula jebrukt haft, dan woa wie ea noch leicht onmootich. Oba en Ordnunk, daut du mol kaust sajen, weetst waut, dit un daut un jant, daut es onneedich. Motst du daut eemol dolschriewen. Yep, daut es krakjt, because foaken dan best du aul enne Schult un du weetst nich, woo du doa rut west. So, obviously brukst du mea aus waut du vedeent. So, woo kaust du een bät knaupen? Wiels du weetst nich, 'cause du weetst nich, wua du daut Jelt latst. So, met daut dolschriewen, dan kaust boolt sajen, hey, ekj hab disen Moonat fiefmol Ice Cream jekoft un ekj wudd daut nich brucken. So, daut näakjste es, waut wie dan deeden, es, ekj daut aul een poa Joa jedonen haud, bloos oppjeschräwen, dan deed wie een App downloading. Un daut es daut Home Budget App. Daut haft ons sea jeholpen, because daut emma dolschriewen, dan must ekj daut emma selfst tooptalen. Daut brukt väl Oabeit un väl Tiet. So, dit deit daut aula fa die, daut es väl leichta. So, wan jie wellen aunfangen met budgeting, ekj wudd junt toroden daut downloading. Un dan kjenn jie daut even, daut jie daut toop kjennen. Hee kaun daut en sien Phone nenmoaken un ekj kaun daut en mien Phone nenmoaken un daut deit aula toop connecting. So, ekj kaun nich äwa Amazon waut kjeepen, waut dee nich aunwoat. Doa woa wie aula aun. Jo, daut es wichtich, daut wie daut weeten, waut fa Kjleeda doa woaren aunkomen. Okay, so, waut es daut Needichste? Daut Needichste un daut Numma eent, jleew ekj, es daut Wichtichste, dän Tieendel. Wan wie tru bliewen bie dän Tieendel, ekj jleew, dan kaun Gott die säajnen, wäajens daut ieeschte traft am belang. Wan wie am nich sient jäwen, woo kaun hee ons wieda säajnen? Daut tweede es, du brukst een Foatich. Un een Foatich es besonda, wäajens du motst emma Transport haben, om no de Oabeit foaren. So een Foatich teilwiese es wichtich. Daut dredde es Äten. Ekj hab aul mol jeprooft, mie daut auftoholen, oba daut schauft noch nich. Waut doa sajcht noch nich. Daut Hus es uk wichtich. Un ekj jleew, wie motten ons bloos vestonen, daut jeft veschiedne Hiesa. Un jie motten wada daut to hoolen, daut mott een grootet, een schmocket, een wunda waut fa een Hus sennen. No, een Hus es een Dak, wua du kaust unja sennen, un daut du nich brukst frieren, un daut du kaust en Schutz sennen. Un daut näakjste sent de Nootfaulen. Waut fa Nootfaulen? Fa dise 10.000 Peso, waut du toop spoaren deist, daut es krakjt fa dise Nootfaul. Un waut sent Nootfaulen? Daut sent nich Vacations. Daut sent Dinja, waut en dien Läwen passieren, daut du nich mea kaust schaufen. So, Krankheit, wäa diene, ooda diene Kjinja, ooda diene Fru, soone Dinja komen doa mank aun, daut du daut west. Un wan daut Foatich nich schaufen deit, du kaust nich to de Oabeit foaren, ooda wan du aufjesajcht woascht, ooda en ons Caso Cards, dän Covid, waut wie nich kunnen vebieejen. So, daut es noch een Dinkj, waut doa Nootfaul sent, fa waut die dise Emergency Fund fält, nich? Wie kjikjen hia een kjlien bät, es dit, to waut brucken de Menschen, dit es krakjt en de States, oba to waut brucken de Menschen äare emergency funds? En de States haben dee meistens een emergency fund von 1000 Dolla. Hia woat 1000 Dolla dicht bie 20.000 Peso sennen, oba hastich jesajcht, een emergency fund, waut see en de States brucken, daut mieeschte, 26,4% brukt daut fa household repairs. Daut es irjentwaut, waut em Hus oajch twei jeit. Wan daut lackt, wan daut ondicht es, wan doa irjentwaut twei jeit, 26% von diene emergency funds brucken dee doa, 26 fa car expenses, aules waut dien Foatich, Reifen, maintenance, waut emma aun dien Foatich fält, 24% fa de Jesuntheit, consultas, irjent Doktorien. Un 20% es noch wäajen, du woascht entwäda aufjesajcht, irjentwaut jeit aun bie de Oabeit, daut du dien emergency fund doa brucken deist. 16,5 sent living increases, daut es aules waut nopp jeit. Aules waut diera woaren deit un du nich reed doafäa best, brukst du dien emergency fund doafäa. Un 11% jeit no sudden moves, daut es wan maun sajcht, hastich kjemt doa waut mank un du motst wajchtrakjen, ooda waut emma doa mott mank sennen. Soo, dit es een poa von väle Ideeen, wua dien emergency fund kaun mank sennen. Daut sajcht een sea, sea groot Poat. Ekj well nich mol een Prozent sajen, oba een Prozent wia soo huach, daut daut meist nich jleewen kunn, dee sent nich reed fa Nootfaul. Dee motten, wan eemol Nootfaul kjemt, credit card. Kjemt Nootfaul, Jelt lienen. Meist krakjt jiedet Mol. Wuarom nich leewa een Nootfaul haben un sajen, nu kaun ekj, wan daut een accident es. Un wie hauden een poa Joa trigj, soo, wua ons Jung hastich een accident haud un daut must hastich nom Hospital. Un daut wia daut ieeschte Mol, wua doa waut mank kjeem, wua wie nich daut gaunz schwoa hauden met daut Kjint un dan noch denkjen, woo woa wie daut jemols betolen. Soo daut wia wichtich, daut wie säden, okay, nu kjenn wie ons, daut wie daut Kjint sent un wie kjennen sajen, dit woat, daut äwaje woat aula woaren, dit es waut nu wichtich es, daut es daut Wichtichste. Un daut wia wäajen, wie hauden een bät savings fa Nootfaul. Hia es noch een. Dit sent Froagen, waut dee haben mea Menschen jefroacht. Waut deist du, wan du een surprise expense hast? Daut es een hastich kjemt waut mank. Von wua nemst daut Jelt? Unja de Halft von aule Menschen mol sajen, see haben savings. Soo daut sent 43%, waut sajen, ah, ekj hab savings reed. Äwa de Halft es nich reed. Un 24% sajcht, credit card to Haunt nämen. 12% sajcht, ah, ekj woa aul jant, waut ekj nich mea doo, dan met daut Jlikj, waut ekj daut kaun doonen. Von Frind ooda von Famielje Jelt lienen. Un waut säd wie latst Mol wada? Un 46%, wäa sikj von een Frint ooda eene Famielje Jelt lieet, dee haben eene schlajchte Erfoarunk met daut. Soo daut es nich onbedinjt sea recomendado, junt von Frind Jelt lienen, oba daut es waut eena sea foaken deit, wäajen daut es de ieeschte Städ, wua du wurscht kjennen hanfoaren, nich? Oba daut es nich daut baste. 11% deit daut. Personal loan, préstamo rutnämen, vea, un dan noch sas waut en vea. Soo, jie haben doa aula een Blaut jekjräajen, wan jie doa wellen een kjlien bät noppkjikjen, wan junt interessieet mol budget auntofangen. Doa sent de categories waut jie aula kjennen oppschriewen, woo väl jie brucken doonen jieda Moonat. Doa sent Dinja soo aus donativos, donations, Äten fa daut Hus, aules waut fa daut Hus jeit. Eenjemol es mol to jleewen, woo väl doa nenn jeit, oba daut sent aules Dinja waut doa essentiell sent, essential. Un soo, un dan es doa noch Foatich, seguro, personal, impuestos un ahorros. Soo, nämt jie dise Bläda wellich met, wan jie daut tus mol wellen eemol äwagonen, bloos om daut jie mol eene Idee haben, woo väl kaun ekj de Moonat saving? Un denkjt doaraun, je mea jie saven, je ea sie jie Punkt Numma 1 derch, daut jie june 10.000 Peso, daut jie bloos mol kjennen Loft holen sajen, weetst waut? Ekj hab et jemoakt. Wan jie dän Step 1 mol kjennen eemol bat doa kjrieen, daut jie daut haben, daut jeft junt Moot om dit wieda doonen. Ekj denkj, daut jie trigj kjrieen met dit Blaut. Proowen 19.900 Peso. Dise 14%, waut mol en Mexiko, daut sent mol 14%, waut daut kjrieen. Doa mol werkjlich mol äwa nodenkjen. Daut sent mol 14%, waut dit kjrieen. Nu doo mol dee 14%, dise 20.000, doo dee hia mol nendeelen. Dan doo dee mol een bät froagen, woo kaun dee Persoon läwen? Soo, dee mott werkjlich, ekj deed latst daut doonen. Un dee kunn, ekj haud noch kjeene Kjleeda jeräakjent. Ekj haud noch kjeene Medizin, ekj haud kjeene Consultas, ekj haud kjeen Sporen, ekj haud kjeene Vacation, ekj haud kjeen Restaurant. Ekj haud nich mol een ieejnet Hus, ekj haud bloos Rent, un sea billich Rent, soone Rent es nich mol jeft, doa nenn doonen. Ekj haud 500 Peso Fia, 200 Peso Gas, un ekj haud daut bloos mol gaunz jewaultich sea oam utjeräakjent. Un ekj kunn nich met 20.000 Peso de Persoon, de Moonat, seenen, woo daut kunn. Un ekj weet, daut daut jeit. Soo, doa sent Menschen, dee kjennen daut nich, soo, dee doonen daut. Well, wie haben daut jedonen. Jo, wie haben daut uk jedonen. Oba daut Dinkj es, dan kaust du die mol een kjlien bät seenen, soo, woo väl mott dee vedeenen, daut dee mol kaun halfwäajes fein läwen. Soo, nemt jie daut met. Ekj jleew, daut es wichtich, daut jie daut doonen. Daut daut even uk bloos for fun, wan du een Oabeida best, waut emma du best, seenen, woo väl vedeenst du, drei daut mol aun. Un wan du een Wieet best, kjikj mol aun, waut diene Oabeida vedeenen, un dan kjikj daut mol een bät äwa, woo daut kaun lonen. Soo, nu woa wie trigj gonen, Punkt Numma 2. Wie sent, ekj jleew, wie woaren en 5 Minuten foadich sennen un wie woaren ons jewaultich spooden, mau wie hopen, wie foadich moaken. Betol aule perseenliche Schult. Hia met borrowing. Soo, wie woaren mol een kjlien bät von Schult betolen räden, Roseanne. Okay, perseenliche Schult hab wie jetalt aus Credit Cards, waut du von diene Elren jelieet hast, Dinja, waut doa perseenlich sent. Waut doa Business es, een Hus es, daut woat besied sennen. Soo hia woa wie talen bloos daut, waut doa veleicht nich essential wia, ooda toom dien Business buen sennen. Dise Schult, waut wie hia nu von räden. Ekj jleew, daut es wichtich, daut wie wudden sajen, wan du noch, waut soo wiet emma hast, ea noch irjentwua jeborcht. Doa sent soone Menschen, dee sent een grooten Fan, ooda dee hoolen väl von met eene Kreditkoat betolen un dan de Kreditkoat betolen dän gaunzen Moonat. Un dee kjrieen doa Puntos un aul daut. Oba daut brukt eemol äwa jegonen un best wada krakjt doa, waut du jespoat hast, best wada verbie. Soo, ekj wull junt sea Moot toospräakjen, betol mol cash. Waut du brukst, betol cash. Wan doa Jelt es, kjeefst du daut, wan doa nich es, dan wachtst een bät. Un ekj wudd sajen, aules, waut du nich brukst, vekjeep daut. Miene Fru, dee riemt stendich Hus rut. Woo sajchst du, wanea mott daut aula rutjeriemt? Wan daut ieescht nich eene Städ haft, ooda du hast daut een Joa nich jebrukt, dan es daut out. Miene Schlorren, waut ekj nu von väajen Winta bat nu reed mie opp toom brucken, dee wieren noch nich mea to finjen. Un opp eemol wort ekj en, dee wieren noch wada opp dän Jartzelklompen. Un dee must noch ver gonen sieekjen, daut dee noch Funken trigj holt, wäajen daut wieren miene weekje Schlorren. Oba dee holt aules rut, wan ekj daut ieescht nich jebrukt hab. Oba ekj jleew, daut es wichtich, eenje Menschen, dee sent soo, dee hoolen aules. Ekj weet nich, wäa von junt kjant wäm, dee kaun nuscht wajchschmieten, daut mott aula jehoolen. Wäa wudd hia met soona sennen? Hee haft mol huach de Haunt opp, doawäajen schämt jie junt nich. Un Sam, dee helt aule Schooldoosen, wie haben eenen grooten Klompen, wie motten emma plietsch en de garbage schmieten. Soo, Punkt Numma 3 es, bruk weinja aus du vedeenst. Un daut hieet sikj jraslich sea eefach un daut es lang nich soo eefach aus daut es. Ekj jleew, daut brucken, waut du vedeenst, ooda weinja, daut brukt, daut du daut oppschriefst. Dan sajchst, weetst waut, nu sie ekj äwa jegonen, dit kaun doa rut. Bie ons wia daut ieeschte de TV Subscriptions. Wie hauden äwa däm dit un daut un jant, un daut wia jieda Moonat, daut dochst nich mol aun, daut sent mol 200 Peso, ooda daut sent mol soo väl. Dan fungen wie aun TV Subscriptions mol wajch. Un dan fungen wie ons to froagen, veleicht haben wie met een huaget Phone Bill. Veleicht sellen wie mol foaren un froagen, es doa een bät een billijer Paket wia, un dan doonen wie mol ons Phone Bill rauf. Soo, mol werkjlich aunfangen, daut rut to säwen. Un noch een Dinkj wudd sennen, wan dit ieescht aula nich schaufen deit, un daut späat sikj soo, daut well bloos nich mol äwabliewen, du hast aul aules jedonen, waut du kaust, dan wudd veleicht Tiet sennen, eene tweede Oabeit to sieekjen, ooda lenjere Stunden schaufen. Oba hia well ekj soo oppaussen, wäajen de Mana, dee sent dan bät soo, all right, let's go, nu woa wie soo schaufen, nich? Un ekj wudd oba sajen, dit mott, un dit deed wie dan enne Staut, aus wie struggling deeden, ons dolsaten un sajen, waut well wie? Okay, wie wellen ut onse Schult rut, wie wellen mol to waut komen. Soo, wie deeden daut beräden, okay, dit woat brucken mea Stunden. Dit woat brucken mea effort. Ekj woa nich mien Maun emma to ons Tus haben. Oba dit deed wie opp eene Tiet saten. Bat dit ieescht äwa es, dan woa wie back to normal gonen. Un eenjemol es et uk, daut de Fru dan een Side Job kjricht, ooda waut emma daut dan brukt fa junt, ooda waut schauft fa junt. Soo rät doaräwa. Ekj well junt soo Moot moaken, daut jie daut toop doonen. Ekj jleew, maun kaun Dietsche wudden eemol wudden jleewen, daut wie toom schämen sent, wan de Fru mott schaufen. Un daut wudd eemol eene jratre Schaund sennen fa dän Maun aus fa de Fru. Waut miene Fru gonen schaufen, oba noch sea lang nich. Soo sent wie noch nich aun. Oba ekj jleew, kjemt aula doa noch aun, daut de Frues, dee fangen aun to häkjlen un vekjeepen daut, un dee fangen aun Tupperware to vekjeepen un waut nich noch aules. Ekj weet nich, daut aula soo lang jinkj, daut scheen jeit un Jelt moaken, wieda wajch met daut. Daut latste es, betool de kjlanste Schult. Daut ieeschte, daut wudd een Punkt sennen, waut ekj von een Buak jekjräajen hab, oba fa mie wudd daut nich daut Wichtichste sennen, de kjlanste, daut ieeschte. Dee haben uk met dee Bedinjunk, daut, kjenn du hast eene kjliene Schult, wan du nich betolt hast, dan kaust du een Checkmark. Nu es daut wajch. Nu es dee, daut sie, ekj hab von daut vejäten, dan woa wie de näakjste. Ekj jleew, ekj wudd leewa sajen, betool de Schult, waut de hechste Interest droagen deit, daut ieeschte. Wan daut frat un frat. Soo, froag die ieeschtens mol, woone Schult hab ekj bie wäm, waut daut hechste Interest es, to haben, un opp Spaunisch saj wie foaken, hablando se entiende. Daut halpt de Persoon nuscht, wäm du schuldich best, daut du dän woascht emma un emma Jelt brinjen un dee moakt die oam. Soo räd mol von un saj, ekj well die betolen, oba es, halp mie die kjennen betolen. Veleicht lat die een bät Interest auf, veleicht kjenn wie doa waut beräden. Dan fang du mol aun un dan fang de Schult mol aun auftotolen. Jo, ekj wia een Grafiker. Un ekj deed mie daut hia hastich tus een kjlien bät sieekjen. Daut sajcht en Mexiko, un daut es dan en gaunz Mexiko, oba daut sajcht, een Mexikauna haft derchschnittlich 2,9 mol soo väl Schult aus waut hee de Moonat moaken deit. Soo, wan hee 5000 de Moonat moaken deit, well wie sajen, aus salario más mínimo, dan haft hee 15.000 Schult. Wäm wundat daut nich? Daut es, daut kaun je nich aundasch. Oba daut brinjt mie dan no dän näakjsten Punkt. Ieeschtens mol, väle haben nich mea Crédito, 16 Prozent haben nich Crédito. Daut kaun sennen, wan dee haben schlajcht betolt un haben nich mea Crédito, ooda haben never een oppjemoakt. Oba 57 Prozent haben een schlajchten Crédito. Wäm wundat daut? Wan du dreemol soo väl Schult hast aus waut du enkjrichst, dan woascht du nich kjennen betolen. Soo daut jeit je nich, nä? Fang mol doa aun, soo moak die nich mea Schult aus waut du betolen kaust. 8 Prozent sent regulares, 13 Prozent sent buenos para pagar un eenzich un auleen 5 Prozent sent goode Tola. Woa wie Jelt utlienen? Wie fruagen, waut es hecha? De Kreditkoat ooda diene Savings Account? Un 51 Prozent säd, äare Savings Account wia jrata, ooda haud mea Jelt aus äare Kreditkoat Schult. Nu, dit es bloos Kreditkoat. Nich aule äwaje noch. Soo, un 51 Prozent haft mea Jelt opp de Räakjnunk aus de Credit Card Schult haft. Un 36 Prozent haft mea Schult opp äare Credit Card auleen aus en äare Savings Account. Un 13 Prozent haben kjeene Kreditkoat un haben uk kjeene Savings. Mie wia daut mol wichtich, mie sach daut interessaunt. Oba daut wia dan von Mana un Frues, wia daut noch eene gaunze Grafik, oba von dee woa wie nu noch räden. Soo, Punkt Numma 3. Punkt Numma 3 es, spoa 3 von 6 Moonat Läwen aun Kosten. Soo, nu hast aul een bät jelieet waut daut mott. Nu sent wie schultfrie. Nu woa wie mol aunfangen to spoaren fa groote Emergencies. Wan dee 10.000 Peso woaren nich wiet rieekjen un du woascht noch mea fälen. Soo, bliew bestendich met spoaren. Dise Som es diene Sechaheit. Ekj jleew, wie kjennen aula bäta schlopen, wan du weetst, du hast een kjlien bät Spälrum. Soo, wan du een kjlien bät Spälrum hast, un wie sajen, opp daut weinichste 3 Moonat. 3 Moonat, daut es meistens eene Som ooda eene Tiet jesat, waut doa eene rajchte Tiet es. Wan du 3 Moonat nich eene Ennom hast, daut du dee 3 Moonat noch kaust läwen. Nich rikj läwen, veleicht nich, oba läwen. Daut sajcht en Spricha 21, Varsch 20, daut sajcht: "En een Weisen sien Hus es väl scheenet Äten un Eel, oba een Noa vebrinjt aules, waut hee haft." Wie haben nich aules vebrinjen, waut wie haben. Soo, wan eena met kjikjen deit, woo de Menschen doonen met emergency savings, un 22 Prozent haft äwahaupt nuscht. Soo, wan dee waut passieet, dee sent dan bät domm auf. Un 30%, see sajen, see haben weinja aus 3 Moonat. Un 18% woat von 3 bat 5 haben. Un dan de 30%, dee haft 6 Moonat ooda mea. Un mie wia daut mol interessaunt, dee 30%, daut sent meistens soone von 40 Joa un ella. Jo. Daut waut beschrift, ekj haud daut nich aula bowen, oba daut beschrift krakjt de Millennials, ooda de Baby Boomers, ooda de Gen Z, ooda Gen X, daut wie krakjt to seenen, dee, onse Elren, soo aus dee noch jelieet sent, daut wie met soo, wie haben Sporen, wie haben met wajchlajen, wie haben noch wajchlajen fa een räajnischen Dach, nich? Un oba, ekj weet nich, woo daut nu woat loten, dee janse waut nu Gen Z ooda Gen X sent, woo woaren dee? Woaren dee uk bat doa komen, wua dee woaren sajen, hey, daut, wie motten noch met wajchlajen? Weet nich mea, woo dee nu oppjetrocken woaren sennen, ooda een poa Joa lota, I guess, aunwoaren, waut daut woat sennen. Punkt Numma 4 es invest, ooda investier 15% von diene Ennomen en een Jeschaft, waut die mea Jelt moakt fa diene goldne Joaren. Un opp Enjlisch wudd daut sennen fa retirement plan. Soo, moak dien Jelt fa die schaufen. Un ekj hab hia eene Som hia jedonen von een 15%. Wan jie mea kjennen, doot mea, soo väl aus jie kjennen. Nich soo, oba een 15%, ekj jleew, daut es eene goode Som, om doa auntofangen. Un dan motst du veleicht sajen, na, soo, woo mott ekj daut nenholen, waut daut secha es, waut mea Jelt moakt? Na, ekj hab hia hastich een kjlien bät oppjeschräwen, woo du daut wurscht kjennen. Soo, du kjemst eene Tiet, wua du nich mea de Energie hast, waut diene Junges haben. Du hast nich mea gaunz de Energie, om aules to doonen un schwoa schaufen. Daut motst leewa waut du brinjst, daut du kaust daut Jelt wua nenholen, daut daut Jelt aunfangt fa die Jelt to moaken. Un daut kaun sennen, du kaust daut uk haben en Real Estate, Launt, Maquinaria un Bumaterial. Soo, wuarom Bumaterial? Bumaterial jeit emma nopp. Un ekj weet, FAESA, ekj jleew, Materiales del Norte, nu mucht noch mea sennen. Dee loten die Material kjeepen en de Tiet, fa dän Pries, waut daut dan es, un dee hoolen daut fa die. Soo, wan daut nu näakjstet Joa es, daut du west een Hus buen, dan hast du daut Material doa goot. Dan brukst du daut nich dän Pries to hoolen, waut daut dan es. Soo, du kaust dien Jelt doa nenholen un dan hast du daut aul secha. Nu hab ekj de Jesuspoloten betolt, nu hab ekj de Schinnen betolt, nu hab ekj de Studs betolt, nich? Soo, wan du een Wieet best, spoa dän Oabeida aun. Hey, weetst waut? Kjeep mol twee Pak Holt, kjeep mol een Pak Schinnen ooda een Pak Jesuspoloten. Wan du west buen, daut du om soo un soo väl Moonaten wieda, dan hast du daut doa. Ooda wan du een Wieet best un du west dien Oabeida veleicht Nothilfsjelt jäwen ooda een Jeschenkj jäwen to Wienachten nu, bie dän aun. Daut ekj woa bie een Jeschaft fa 50.000 Peso wieet Material enkjeepen fa die. Wan du ieescht bie een Buen best, veleicht 4, 5 Moonat wieda, dan foascht un holst du bloos rut. Dan hast du aus Wieet Gastos kunt moaken, waut du kaust deducir. Un de Oabeida, dee haft sien Material, waut hee sikj dan wudd haben, must direkt kjeepen. Real Estate. Daut Launt es, sajen see, emma eent von de baste Investments, wan du Lot kjeefst, ooda een Hus kjeefst, ooda eene Staut kjeefst. Daut es nich een Ad. Daut es nich een Ad, no. Daut es nich een Ad. Oba daut es eene goode Idee. Daut es daut. Maquinaria. Ekj weet, doa sent mucho Menschen, dee haben Remolques un waut emma. Daut es uk nich een Ad. Oba jie kjennen, jleew ekj, uk Maschinen kjeepen un sajen: "Hey, weetst waut? Ekj hab fief Maschinen bie de Fabrikj un ekj vekaup see, dan kjrichst du doa met een Vedeenst." Waut emma. Wan du Remolques vekjeefst un Jeschmäd hast, beed Menschen aun. Investier en ons un du hast doa Garantie. Dise Maschinen, daut sent diene. Wan ekj vekaup see, dan hast du hia Vedeenst, ooda fresch moaken, nich soo? Ooda en diene Kjinja. Wan du aul Kjinja hast, un dee sent aul soo groot, daut dee een Jeschaft aunfangen wellen, ekj see daut soo väl. De Elren, dee hoolen aun jieda Cent faust, bat see stoawen. Un dan, wan see jestorwen sent, dan jagen de Kjinja sikj met daut Oafgoot. Wuarom nich sajen: "Ekj hab Jelt. Miene Kjinja, dee jankat hia mol wua han to komen, wua auntofangen." Saj: "Hey, wie haben 50-50. Ekj woa en daut Jelt nenstäakjen, dan sie ekj Socio, un dan fangt aun to schaufen." Nich soo? Daut es uk een gooda Wajch, dien Jelt to investen. Dan sent doa noch Dinja aus Läwen Insurance, kaust bie AXA, Seguros Monterrey ooda waut emma. Du kaust daut doa nenholen un daut jeft die Interest, un du woascht de Joaren kaust daut rutnämen, ooda wan du stoafst, dan kjricht diene Famielje daut Jelt met eene groote Som mea. Ekj kjan daut nich gaunz en detail, oba ekj weet, waut Menschen doonen daut, un ekj jleew, daut es eene goode Idee. Soo, Numma 5 es: Betol dien Hoff un dien Hus. Hia es daut met aundasch aus en de States. Doa, hia kjenn wie nich een Hus kjeepen opp 30 Joa. Soo, hia es daut een kjlien bät aundasch. Oba wan du ieescht soo wiet best aus dit, dan doo doaropp schaufen, soo aus du aul sätst, von invest en Bumaterial, like, daut jeft die aul een Head Start, om een Hus buen, un daut du een roof over your head hast, daut jeft die eene groote Sechaheit, daut du dien ieejnet Hus hast. Ekj jleew, doa sent uk soone Menschen, dee loten de Kjinja Schult, wan see stoawen. Un ekj jleew, daut es wichtich, daut du secha best, daut du diene Dinja betolst. Daut betol diene Tiet. Daut dän Dach, wan diene Kjinja oawen, wan dee uk nich Jelt wudden oawen, oba lot dee nich Schult oawen. Du wurscht veleicht sajen, en Mexiko es eene Räajel, aulsoo, wan see sajen, wan du stoafst, dan stoaft de Schult met die met. Daut es nich, dan stoaft daut mau met die met, wan du nuscht opp dien Nomen hast, dan jo. Oba aules, waut opp dien Nomen es, daut mott betolt. Soo, dan jeit daut no dien patrimonio un daut wudd de Fru sennen en dise caso, nich soo? Soo, moak daut secha, daut du diene Kjinja nich Schult woascht oawen. Dien Hoff, wan du dän betolen deist, un dien Hus es een goodet Investment. Un lot mie junt sajen von Experience, aulsoo, kjeep die een Hoff. Väle Menschen sajen, oh, ekj hab nich Jelt doafäa, ooda waut emma. Oba ekj jleew, een Hoff kjeepen, daut es nich een onsechret Investment. Kjeefst du die een Hoff, sieekj daut dee opp eene rajchte Städ es, un bu soo, daut veleicht die daut interessieet, oba dän Näakjsten uk. En dän Moment, wan du knaup aun Jelt best, un du kaust nich, vekjeep daut Hus, dan kaust du fresch buen lota. Soo, daut es een Investment, wan du daut rajcht buen deist, un wan wajch daut een aundra daut uk interessieren deit, dan es daut bloos een Investment. Mie froagen mea Menschen, wan ekj een Hus vekjeep, ooda wan ekj daut nich woa kjennen gaunz betolen. Ooda wan de Tolinj bat nopp es un ekj daut nich woa kjennen, waut dan? Dan woaren see mie aules fuatnämen. Ekj saj, wuarom? Daut uk bloos, wan du aul 2, 3 Moonat em Verut sitst, daut woat nich schaufen, miene Schult to betolen, dan nemm die wäm aun, ooda doo daut selfst, dan vekjeep daut. Un jeweenlich es daut nu dreien, daut hia en Mexiko, un daut aul fa de latste Joaren haft, du vekjeefst met Vedeenst, un dan helst Jelt äwa, betolst waut du motst betolen, kjeefst veleicht een kjlandret Hus, dan deist wieda. Oba daut es nich een Dinkj waut du die kjeefst, waut du woat morjen vebrukt sennen un dan best aules loos. En Mexiko sent de mieeschte waut äa Hus betolt haben, 57% dee läwen aul en äa ieejnet Hus. Daut es nich een tweestockjet grootet 5000 square foot Hus, oba dee haben een von een Hus. 57 ieejent daut Hus aul. 16% rent, 10% haft aul sien ieejnet Hus, oba betolt daut noch, dee haft noch Pagos to moaken. 1,6, daut sas woat, wudd daut dan doonen, mank Frind wonen, ooda waut emma, weet ekj nich, un 14% doonen sikj Hiesa lienen. Daut woat mank Frind ooda irjent soo waut. Punkt Numma 6. Spoa fa diene Kjinja äare Tookunft. Jeff die Rum un lot nich aules bat opp daut latste. Ekj wull hia jlikj een kjlien bät von to räden, daut diene Kjinja äare Tookunft, ekj saj daut, ekj wull daut met daut selwje Thema nämen, waut ekj ieescht säd. Doa sent Kjinja, dee sent aul groot, dee sent befriet, un dee haben eene schwoare Tiet wieda to komen. Ekj weet, de Elren, dee haben väl Jelt. Wuarom nich een System utdenkjen, woo du kaust de Kjinja halpen? Woo du kaust de Kjinja äare Tookunft unjastetten? Jeff diene Kjinja Jeläajenheiten, waut Nieet auntofangen. Mien Papa, dee säd mol to mie, wiels ekj wull waut aunfangen, ekj wull die nich Jelt lienen, oba ekj hab eene Städ, wua du kaust waut aunfangen. Un ekj wull die mau daut halpen, oba Jelt lienen wull ekj die nich. Oba waut emma ekj besied kunn doonen, adelante. Oba hee unjastett mie met daut. Un daut wia fa mie een Aunfank, wua wie kunnen to een ieejnet Jeschaft komen en de Joaren. Kjast, School, Bibelschool, diene Kjinja wellen reisen, ooda du west en een Launt ooda met Hus jäwen, adelante, unjastett un schauf nu aul fa diene Kjinja äare Tookunft. Un ekj wull een Dinkj soo unjasträkjen, un ekj jleew, wie sent, wua dit noch daut unjasträkjen es, lot dee reisen. Wan see befriet sent, dan fangen dee aun to sieekjen no de Jelttauschen. Dee haben meist nich toom läwen un dan wellen dee noch reisen. Dan komen de Kjinja un dan haben de Kjinja, dan motten dee jefoodat un dee komen meist nich bie een Reisen. Wan du Jelt hast, lot de Kjinja form, befrieen, reisen. Daut woat nich duur sennen. Yep, daut woat mien wichtichsta Punkt sennen von aul dee Punkten, waut doa nopp kjeemen, 'cause daut es wäa ekj sie. Un daut es daut Dinkj von dise säwen Punkten, waut wie väabrinjen, daut es fa jiedrem een veschieden. Daut es, jie haben aule Priorities en jun Läwen, waut aundasch es aus mient. Un daut kjenn jie jun ieejnet moaken. Ekj jleew met Jelt, wie denkjen foaken aun Jelt soo, ekj hab nich jenuach, daut dreit soo schwoa, daut es soo stressful, oba daut es een Tool waut wie haben, waut wie kjennen brucken, om ons Läwen bäta moaken un daut to ons Läwen paussen doonen. So, Numma 7, daut es actually mien favorite, wan eena bat doa es, because nu haft eena lang jeschauft fa dit un nu kaun eena daut jeneeten. So, eena kaun eenem sien Rikj buen un jäwen. Bu dien Rikj un jäw. Un hia hab ekj wesse Punkten oppjeschräwen von: Trakj diene Kjinja soo opp, daut see nich aufhenjich sent von daut Aufgoot. Doa sent wesse, dee, jleew ekj, luren opp, daut de Elren, dee sellen mol stoawen, daut see uk noch mol woaren wiedakomen haben. Un woo väl bäta wudd et nich leewa sennen, wan see kunnen soo oppjetrocken sennen, daut daut goanich doa aufhenjich von sent. De Elren, de Voda, dee haben sikj Tiet un dee halpen an, daut see kjennen bat doa komen, daut see äa Läwen moaken kjennen. Moak een Testament. Ekj weet nich, woo oolt ooda woo junk du best. Du best nich oolt, too oolt un nich too junk, om een Testament moaken, un daut brinjt Kloaheit un daut vebieet Striet. Miene Elren hauden een Testament, un wiels mien Papa storf, daut wia soo eefach un soo leicht, daut wie daut bloos kunnen nogonen. Daut haft ons sea väl jeholpen. Un ekj jleew, daut es wichtich, daut wie daut aul von junk aun, wan du groot befriet best un du fangst aun met waut, fang aun, moak een Testament. Deel auf, wan du jenuach hast, diene Kjinja kaun daut eene Welt utmoaken. Un jeneet aul dien Jelt. Daut hast du die schwoa toopjeschauft. Ekj vetald jistren met eenen Frint, un hee säd, de Lied, dee hauden opp een Utroop von äa Hab un Goot 40 Millionen Dolla een Utroop vekoft. Un dee gunden sikj nich een Stekj, wiels dee läwd. Dee gunden sikj nich een Stekj un dee hauden opp een Utroop 40 Millionen Dolla vekoft. Soo, jeneet dien Jelt doch. Soo, wan du Jelt hast, du hast die schwoa toopjeschauft, un wan du daut nich fa die west, dan lot diene Fru een bät Stekj en, ooda emma. Un waut kaust du hinjaloten, waut een grooten Unjascheet moaken kaun? Un ekj jleew, dit mott wie ons aunfangen to lieren. Un veleicht kaun ekj daut nich. Un veleicht kaun mie noch mol lota wäa sajen, ah, dit doonen dee daut aul. Oba wan doa wäa stoaft, dan woaren de Kjinja daut. Daut es jemoot, nich? Oba woo schmock wudd daut nich loten, wan doa wäa säd, ekj läw noch, ekj hab Jelt, dise Kjoakj, dise School, dit Altenheim, waut emma doa es, daut well ekj gaunz unjastetten. Ekj well 2 Millionen Dolla no dit Heim jäwen un ekj hab een besondret Hoat, dit saul vebätat woaren. Un dee jeit doa han un dee sajcht, nu woa wie doonen, nu woa wie schaufen. Daut es eene niee School, waut wie aunfangen wellen. Hee sajcht, weetst waut, ekj hab een Hoat fa dise School, ekj well daut gaunz betolen. Ekj hab más o menos een Oafgoot, waut ekj well hinjaloten, daut sent 5 Millionen Dolla, waut emma. 2,5 jeit fa dit un de aundre 2,5 sent fa miene Kjinja. Wan du diene Kjinja soo opptrakjen deist, daut dee nich aufhenjich sent von daut Oafgoot, okay? De Halft woa ekj junt jäwen, porque los quiero mucho. Oba daut äwaje, ekj well een Unjascheet moaken en eene Organisation, waut doa woat wieda un wieda droagen.